Nagkulor kahelan kalangitan sa porsyon na ini sa District 1 San Miguel Catanduanes, huli ka nagbungkaras na kasulo sa sarong residensya digdi alas 8:56 nin banggi ka nakaaging Biyernes, Enero 17. Pagsadiri ang nasulong residensya kan mag-agom na senior citizen na sinda Celi asin Hermi Taule. Sa impormasyon, parehong wara sa indang residensya ang mag-agom kan magbungkaras an kalayo. Alas 9:38 naman nin banggi kan ideklarar ining far out kan BFP. Wala po ning tao at that time kasi po inidaa according sa mag-agom si Herme Taule, so agom na lalaki, and Arceli Taule, agom na babae. Nagari po sindaling hapon para magpunta sa funeral para tabangan yung bayaw nila regarding duman. Sa presente, nagpapadagos pa ang investigasyon kan otoridad sa kung ano ang kausa kan kalayo asin kumpira ang total na danyos kay ini. Dahil pa po kami kayan kang posible kasi mawalik pa po kami duman. Nag-ano muna po kami ng general ocular inspection duman and nag-conduct ng initial interview. Okay po. Liwat naman na nagtaon yung pagiramdom ang BFP sa publiko na perming pagriparohon ang harong antas ang paghaliurog ng mga bagay na pwedeng pagpunan ng kalayo para makaiwas sa kasulo. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.